Ok, felis dia. Laga mi kuminsá na bon tardi na esun di Kòrsou, na Hulanda ora ki ta bon nochi i esun ku skuch'el despues bon dia, bon tardi, bon nochi, depende ora ku bo skuch'el. Nos ta live, dice ki Marella ku André ta drenta den. Nos ta live ku e programa di Spectrum. Danki, danki na tur e reakshonnan ku nos ta haña. Nos ta bin ta hañando basta reakshon riba e programa. So nan a tuma nota ku nos hendenan di Spectrum a konfrontá un problema tékniko ei ku nan internet. Mi ta tuma over un rato asina aki tanten nan ta subi bèk. Mi mira ku Frans su aparato a deskonektá. Mi mira ku Marella ku Andrei tambe su aparato a deskonektá. Entonces toevallig mi ta sintá tras di sistema. Mi a disidí laga mi tuma over e ora ei pa evitá ku bosan ta keda sin algu den beeld tanten. Tanten mi ta yamando Mariela, Mariela bosan internet ta vries ei? Si, ok, boso bon, ok. No, Francis tambe a kai afó, mi sa dikon. Mi a tuma over un rato asina aki, si tanten nos ta warda bosan bini bek. Bon, ok, si. Si, shonan ke meni Mariela ku Andrei ta subiendo bek, anto Francis tambe ta subiendo bek próximamente. Kòrda, mi ke bo like, mi ke bo share e programa Spectrum, un programa kaminda nan ta analisá, nan ta dialogá, nan ta kòmbersá riba diferente tópiko di interes general i nan ta duna hopi siñansa tambe. Tin hopi kos ku bo por sigui di e programa aki, bo ta siña masha hopi mes. Andrei ta un kabayero masha masha sabí mes, anto Andrei ta duna diferente siñansa. Francis stay back. Francis, m'a tuma over, so m'a mira bo kai afó. Sí, sí, un rato asina, un cosa bai, un technische storing aki. Ok. Miguel Mariano ta subi be. Danki, danki Javier. Net mi ta bisa gradisi bosan pa e plataforma aki tremendo. Ta hopi tusnan ku ta skucha i ta despues ta duna nos komentario dje programa. Hopi bon. Danki pa e oportunidat. Un placer. Ami ta bandoná bek, pasobra mi ta bai sigui kaba ki ultimo detayesnan pa e next programa di Mas Seguro ku Partido Pin. Alright. Mientras Bon. tanto mi ta sigui, bon, danki no. Feliz dia. Sí, mi ta sigui ora ei. Un be mas, un cordial saludo na tur esnan ku ta skucha. Nos ta aki nan, nos wardando un rato riba Mariela ku André ku pronto lo subi tambe. Nos ta ku nos programa di Spectrum. Ok, nos tin diferente rubrika, rubrika ku mi ta bai kuminsá kuné awor aki, ta un dia manera awe. Den e rubrica aki di Spera. Y nos ta back, nos ta mira Mariela cu Andrei. Mariela, feliz tarde. Nochi, Francis. Con, con Francis. Andrei tambe, nochi. Nochi, nochi, Francis. Nos técnico na den background de Grafiei, Netty, Remy, bosan tur, bon nochi tambe. Danki pa ta hunto cu nos tambe. Mi sa bosan den background y naturalmente tur esnan cu ta follow nos. Ma mira, mesora Milena manda un cos ey. Tremendo. Hey, Santi tambe ta purba subi. El a bisa mi ke ta tratando, e no ta logra, mi no sa precies ki ta pasando. Pero Francis, dal bai un. Sí, sí, manera mi ta bisa, ok, um, bosan, no sé si ke rubrica nan. Laga nos kuminsá ku e rubrika di Un Dia Manera Awe. Awe nos ta klòk kuater di mart di 2021. Awe ta dia 63 di aña 2021 i falta 32 dia mas pa yama 2021 ayó. Un dia manera awe, na aña 1493, Cristóbal Colón e ta regresá Lisboa, Lisabon si bo ke, despues di su promé biahe pa aki bandanan. Kurioso ta, e tabata buska pa yega India i el a yega n'e parti n'e parti na zona Amerika i e promé hendenan ku el a mira el a yama nan Injan, refiriendo na e persona di India. Pero e no tabata ta ni na mitar kaminda pa bai India. Na 1877, Emil Berliner. E ta inventá i nos ta gradisí p'esei microfoon. Microfoon. E microfoon ta wòrdu inventá pa Emil Berliner. E tabata un sientífiko ku aleman i biba na Merka. 1970, Furidice. E submarino franses ta naufragá den e Mediteranei i e ta kosta bida di e 57 tripulantenan òf den e kaso aki personanan ku tabata na bordo. 1975, Charles Spencer ta wòrdu kondekorá komo kabayero dor di Queen Elizabeth. Awor ta ken ta Charles Spencer? Kisas nos konosé mas mihó bou dje nòmber Charlie Chaplin, e gran komediante. 1977, Un teremoto na Rumania, aya na Zuidoost Europa, ta kosta bida di mas ku 1500 persona. 1983, Alex, òf mihó bisa e AEX Index ta start, anto ta start ku e kurs manera nan ta bisa di di shen. Awor aki si bo kompará, e ta manera un index, si bo ripará, si ta riba shen, esei ke mende ta mas mihó ku ku el a start, i si ta bou di shen, lo ta mas malu. E AEX Index ta e dje sinku organisashonnan di mas prestigioso ku tin un notering riba e beurs, nan ta wòrdu sigui i ta wòrdu kalkulá kiko nan balor riba e bolsa ta. Beurs na papiamentu ta bolsa. Na 1991 trupanan di Brazil i Colombia ta uni forsa pa kombatí e aya na e frontera ku nan tin di kompartí, nan ta uni forsa pa kombatí kontra e atake di e gueria. Ta un di e echonan hopi interesante, pasobra dos pais soberano ta uni forsa na un frontera kombatí pa atendé asuntu di gueria. I por último nos tin na 2009 e sonda espasial di Merka e ta deskubrí un luna den un di e renchinan di Saturnus. Esei ta loke nos ta tin awe riba un dia manera awe. No, Mariela, si ta bon, nos ta trae e globo mesora. Sí, promé ku bo bai e globo, Francis. Sí. Nos tin tambe un dia manera awe, gobernador mes a huramentá un parlamentario. Esei ta bin otro aña ku Dios ke, un dia tal komo hoy. Sí. Mi ta mira mitar di bo santu dos. Sí, ok. André ta dreche un be. Pero esei tambe ta parti di un dia manera awe. Correcto. Bon, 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 bon. Un kos mas, Francis, eh, interesante, eh, ten tin e marca Berliner pa microfoon, no? Sí, sí. Interesante, verdad? E ta pa e sunan, e fijnenan di san ku gusta mas profundidad, djenana e nomber a bini. E persona ku a Emil ku a inventa esei. Nos a draai e globo. E ta draai, e ta draai, e ta bai kai. Ah! E kai, e globo. Nos tin hoog bezoek, nos tin hoog bezoek. Oh. Representante Biden. No, mi no quiere, no. Hey, bam, bam Kosovo. Hey, bam Kosovo. Mi ta gusta bo background. Nos kraba ke globo, danki pa te junto ku nos, Gershwin. Nos ta kai den eh, República yama Central África. No Centro África, so sita meimei di África, pero ta Central África. Obviamente, su ubicacion ta den centro di África. P'esei mi ta cambia, mi ta kere e nomber. Anto, Su kapital ta, bo, ami ta masha bon den pronunciamento, pero mi ta imaginá mi ku bo ta pronuncia Bangui. Bangui. E frontera. Na nort e tin Chad. Uh, e tin noordoost e tin Sudan. Na zuid e tin No, na Zuidoost, sorry. E tin Congo Democrat. Por cierto, tin dos tipo di Sudan, no? Tin Sudan, anto tin, tin e República Democrat di Sudan, anto tin República Sudan. E dus e ta frontera ku tur dos. Anto Congo, República tambe di Congo na zuidwest, anto Cameroon na su parti occidental, e parti west. E su poblacion ta di 4.6 miyon. E idioma ku nan ta papia ta franses ku sango, sango, i e nan ta biba riba un superfisie di 1.7 miyon kilometer kuadrá. E religion, nan tin 60.5% ta protestant, mas o menos 28.4% ta katóliko romano, un 6 pa 7% ta kristian, un 8.5% ta musulman. E sobranan ta entre e kerensianan lokal i tradishonal. E etnisidat ta asina diverso ku mi ta preferá no splik'é, pasobra nos no papia masha hopi tipo di hende ta biba einan ku a meskla di tur parti di Afrika. I nan gobièrnu ta un gobièrnu ku ta wòrdu skohé, pa mi tin ku splika algu, bo tin dos tipo di presidente. Bo tin presidente ku poder, anto presidente ku tei pa nòmber. Un ehèmpel, presidente di Merka ta un presidente ku poder. E ta yama su gabinete, e gabinete ta enkargá ku sierto trabounan ku e ta delegá na nan. Pero den e kaso aki e presidente ta delegá e parti legislativo na e gabinete. E por manda e gabinete kas ora e ke, pero e gabinete ta ta atendé ku e parti di legislashon di e leinan. Traha e leinan, e ta ehekutá nan. Pero, dor ku e tin asina tantu poder, ora e no ta gusta un lei ku ta bini, e ta dis manda e gabinete kas, ta bini otro gabinete. Anto e ta wòrdu skohé si, si bo ke yam'é ainda demokrátiko, e ta wòrdu skohé komo presidente. Nan ta produsí 2.32 bion US dollar pa aña i nan Gini, un bes mas Gini ta mustra kon e repartishon di e produkto ta, e sèn ku nan ta gana pa aña, kon e ta wòrdu repartí. Serka nan e ta 56.3. Si e ta shen ta nifiká ku un hende so ta gana tur e sèn. Anto sero e ta kompletamente bon repartí. Nan ta usa un moneda, un frank di Sentro Afrika. E ta wòrdu yamá XFS. Anto un euro, un euro ta mas o ménos 655 di e frank e e frank sentral aki ku ta wòrdu usá pa un par di pais mas rondoná di Sentral Afrika. Esei loke nos ta tin awe den e rúbrika Nos a Drei e Globa, algu di geografia. Mariana. Sentral Afrika, bo ta haña, awe mi di bo Andre, bo ta haña tin un pais ku yama asina? Francis ba caya afo pero no nada, Centro Africa. Anto e ora mi a bin tende awe naturalmente cu ta tin un pais cu e nomber ey tambe. Tremendo! Gershwin, abo si oficialmente bon bini. Francis ta blo caya afo eynan, ra nos duna bo mic, pero pasobra si no, bon pa combina nos. Aha, laga mi just check. Bo ta tende mi? Yes, Sí, contento cu bo t'ey. Aha, pero just double check. Bo ta tende mi bon? Sí. Ok. Awel Francis, bo ta papiando di uh, Central Africa. Repúblika di Sentral Afrika. Boso ta kòrda Jean Bedel Bokassa? E ta bisa boso nada? No, ami no. E tabata emperador Jean Bedel Bokassa. E ta tin 500 i piko yu. Ja, e tabata presidente di, e tabata emperador di Central African Republic. Di e pais ku Francis a papia di dje awor ati. Sí, ok. Sí, no, ah. E, e, e peculiaridad di dje ta ku tin 500 di tantu yu. Eh, eh. Onde? Dus, si e ta riku mes, ku hopi herensia mes, muchu hende pa parti. 700 i piko yu, no wega, ta serio? 500 i piko. 500 i piko. Sí. Kuantu aña el a biba? Ah, bo sa mi tin idea si no. Trouwens, mi ke sa tambe ke no yega, el ta muri, el a muri, no. Si mi ta kòrda bon, ta, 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 na desache kita fidje. Oh. Sí, ok. Sí, sí. Portanto, okay, a atividade tambe manté, no? Abli? Portanto, a atividade tambe manté. Ta kere portar tambe. So, se no muri, se no muri pa sentencia, el a muri pa vicio. El a pasa, el a pasa su forsa. Awor tende no. Awor laga nos wak, pasobra nos ta bai mesora. Jaritza bo ta ari, kon ta Jaritza? Contento ku bo te? Awe tin trabou anto? Awe bo ta liber? Sí, uh, Milea, no bai niun kaminda, bon? Keda rustig ei, anto Jairo i su kandela ta sende sende. Hey, great ku bo nos. Ki mi ta bai bisa, Andrei, kon matemátika, ehersisio pa e sesu. Yes. Awor, ah, si mi mester kohe un promedio di e manera i su edat, anto ku su kantidat di yu, mi tin ku bisa ku ta per dag òf ta per jaar ta tin manera tantu produkshon, òf no? No, bo sa, si bo kont'ele, si bo kont'ele gewoon e kantidat bia nuebe luna, ku kada yu mester a dura, e manera mester haña na modo di bisa den un tiru ku entre dies yu a nase serka diferente muhé, despues 20 djaya banda nan, pasobra 500, laga nos bisa 550 yu, ya ta 550 bia nuebe luna, no? E bobido no ta yega pa mira tur e yunan e nase. Ami ta kere ku e mester a tin un par di trillizos ku mellizos ke senan den dje. Sí, a pesar di esei, anto 10 di e muhénan ta haña trillizo den un tiru. Juist. Si ta asina nos epoca ne Ruti, di otro manera mi ta mir'é. Mi tampoco. Ey, nos ta bai pa ehersisio, ehersisio peseso, Andrei, bo Sí, tin papel kla pone aki kaba. Bo sa ka bes un tiki matematica hoy ku edad di bo casa. Aha. Em 96, el a naci en 21, muri en 1996. Cuánto años tiene ahora? Tempo, tempo, 2006, Bisa na mas, bisa na mas. 2006, kita 21. 75. 75, 75 años el a muri. Muri ku 75 años. Los que contó, entre 5 años, kua, kua, Per jaar ta kuantu ta? Kuantu es? 10, 10. Kuantu es? Después saca dos es para ir también estado. No, pero si da un, uno, uno. No, dos ta yega no, Andrei. 10, 10 no, Andrei. 10 den 50 años. Así Michel. Pero que 25 años de reposo. Laga nos laga vamos sosegá tranquilo. Andrei, ki nos tin awe? Vamos pa bai, mi ta kla pe. Deba sa mirando desde mucho momento, vamos pa bai, mi ta kla pe. Nos tin tres kaartje be. A, tres kaartje. Anto kada un kaartje mi ta pone un letter be. A, B ku C, pa fácil. Mi por pone un foto di di Gershwin ku foto di Francis, pero fácil A, B ku C, mas fácil. Anto e pregunta ta, kuantu posibilidat tin pa pone e kaartjenan aki riba un orei? Si bo kier bo por koloká na muraya, kuantu posibilidat tin pa koloká nan na muraya? Komo ke men? Den sierto orden? Si, korekto, den un sekuensia. Pasobra ke ta pasa? Bo bisa A, B, C, bo bisa B, C, A. Pero kuantu di kuantu bo tin? Kuantu posibilidat bo tin pa pone A, B, C riba muraya? Fakulteit. Ora bo pensa, ora bo bini, ah, bo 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 bini con se. Pero nada, eu explico, di faculteit, Ah. Faculteit. Eu bini con se palavra, se não con se, eu explica bo, Francis, você me explica bo, um, como te gana e eh, contesta. Você você via, o contexto é importante, pero o caminho para llegar é mais importante. Francis, bo bisa faculteit, entonces se te contesta di eh, kuantu bia? Uh, no, eh, dus ku faculteit bo ta berekenen. Personan ku ta kòrda algu i no tin calculator. Bo ta pone tres faculteit y ta saca seis pa bo. Dikon? Pasobra loke André ta bisa, ah no no, ta mi ta splika ta André ta no matematica si. No no, mi por si, pero mi ta gosé, wak. Bo por pone, bo tin ku buska wak e posibilidatnan ku tin. Bo tin A, B, C. Ta posibilidat number uno. Posibilidat number dos ta A, C, B. Kende bo tin mas posibilidat ku A ta kuminsá. Ora bo ta pone B dilanti, bo tin B A C, bo tin B C A. Despues bo ta pone C dilanti, ora e ta C A B òf C B A. No tin mas posibilidat pa e tres lèternan aki. Pero fakulteit ta siña bo ku ta vermenigvuldig bo ta bisa tres bia dos bia unu fakulteit. Kende tres fakulteit ta tres bia dos be unu. Kuater fakulteit ta kuater bia tres be dos be unu. Sinku Dikon, fakulteit awor dikon be? Dikon be? Dikon mal? Dikon be? Dikon Vamos mi yega na posibilidat nan. Pasobra wak, awor no sa kue, no sa kue um, e posibilidat, ta tres posibilidat tin pa bo si A ta tres. Despues, pa bo yega na e siguiente ta dos. E dos nan so bo por kambia dos bia. Pero en total ta seis bia. Ok. Bo por konté tambe, ta un optelsom, pero ora e yega na dies, e ta bira mas kompliká. Bo por konta nan tur. Bon, danki, Francis. Entonces, expliqué, de acuerdo con... Ok, deixa eu pensar algo também. Deixa eu ver de preker aqui. Brian, não concentra pensar aqui. Na pa mi ta kada kada letter por bai haña por kanda dos ruta. Por traha dos kombinashon. Ta tres via dos ta kla seis. Ok, faculteit. Ok, vamos só aqui aqui. Mi tin e tres klabo na muraya. Então, mi tin e tres kacha den man. Obi de pone mi te colocar e prome kacha den muraya. Kuantu posibilidad mi tin pa colocar un kacha den muraya? Si mi no coloca yo ainda, mi tin tur tres den mi man. Kuantu posibilidat mi tin pa koloká un kashi na muraya? Uno bo por pone. No, posi, perdón, posibilidat. Kuantu posibilidat mi tin? Ah, sí, tres, tres. Tres, korekto. A, B, A, B òf C. A, B, C. Una bes pa koloká un na muraya, kuantu posibilidat pa koloká un na e dos lado? Dos. Anto despues pa kada kachi pa koloká na promé, mi tin dos pa pa mi por koloká na e di dos. Pa kada, e palabra e palabra pa kada ta mas importante, pa kada. Pa kada kachi ku bo koloká na e promé klabu, mi tin dos kachi pa koloká na e di dos klabu. Una bes bo koloká dos tambe, ke sobra mi pa koloká na e di tres klabu? Uno. Uno. Ki men ori pa kada, e palabra pa kada ta igual na e e mal teken di Mariela. Pa kada. Esei significa ori dri, tres bia, dos bia, uno. Poi uno bo bisa bo laga e Gershon ya bo bisa uno tok e ka mesun kos. Pero si bo ta hasi formalmente korekto, tres bia, dos bia, uno. Ku ta seis ori. Mari ta yora. Milen, ba keda kla? A mi keda kla, pero fiat ari mani ta por bo splika, pero mi ta aseptá numa, faculteit. Pero Varela, fácil. Varela, e ta fácil. Kue un tres fruta, un bakoba, un apelsina, un banana, pone nan. Pone nan de ordená nan riba mesa. Pone bakoba promé, apelsina ke apel. Esei bo dice, mi por bòlta apelsina ke apel. Pero mi por pone bakoba tambe promé, ta mesma kos. Amo a siña semper, ami ta gusta traha ku lèter, pero semper pa bo visualisá, pasobra ami ta un hende visual, bo ta pone e ora ei e kos, bo ta pone un ehèmpel. Tiene ta gusta auto, ah, bo ta seco auto. Tiene ta gusta broma, bo ta seco broma, no ta nada. Bo ta Pero Francis, e ta bira mas cerca di bo. De caso aki bo sna cu e un voorbeeld di A, B, C, pero imagina bo cu tabata A, B, C, D, E, F. Ta cuanto fruta mi mester ora mi pone pa mi keda. No, no, bo ta cu un A, bo coba partie den dos. Bo ta cu un A partie den dos. Bo ta cu un A, B, C, partie den dos. Bo tin seis fruta. No, pero Bo sa, semper nan ta yama nan ezelsbruggetjes, También caminda pa mas cortico bo yega na un resultado. Kende tin habilidad di mir'é mesora? Kende ta comprendé mesora? I kende tin cu mir'é? Dus bo tin cu sinta pone bloki bloki, bloki bloki pa bo nan comprendé. Okay. Awor, awor, e palabra fruta kai, e hopi un gozo, N ta keda ku letra ta horato, ku letra ta horato. Mi tin, kuantu letra fruta tin? Sinku. Sinku letra. Fruta. Fruta, F-R-U-T-A. Okay. Imagina bo si mi ke bai forma. palabra for di e letranan di fruta? Teoreticamente, teoreticamente, kuantu palabra mi por forma for for di e letranan F, R, U, T, A? Kuantu palabra mi por forma? Kuantu posibilidat mi tin? Kuantu palabra mi por forma for di e letranan F, R, U, T, A? Fruta. Anto nan mester keda ku nifikashon tambe? No, no, esei no ta sinku fakultat. Sorry. Nan mester keda ku nan mester keda ku nifikashon tambe? Oh, esei ta siguiente stap. Pero no, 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 bo di kon kon no, e mester tin e mester tin un nifikado. Palabra de existir. No, no, sí, sí, mi mara, tu no sé que nifikashon ainda. E pregunta mi se duele, kuantu palabra mi por forma palabra For di e letternan F, R, U, T, A. Usando nan tur? Teoreticamente, teoreticamente, cuanto lo forma? Pero, Pero palabra, usando tur e letternan? Laat me definir mihor. Palabra mi ta cosa tur combinacion di letter mas cu un letter. So, un letter so no ta palabra casi. Of si? Un letter. Cual palabra tin, cual palabra tin di un letter? A. Ah, no. Eric. O. Papiamento sí ti da. E. Ah, no, palabra sí no. E. Esse, esse, verdade. Esta palabra, hey. Ya, e bala. Sí, no. Ya, e bala. E mala. Guarda, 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 diz un rato. André di, un letra no ta palabra, pero papiamento tin palabra ku ta un letra. Sí, nos ta pone dentro, pone dentro. Ke men e, si mi bisa e van hij of zij, ta un palabra dan. Correcto, sí. Ah, ja, berdad, berdad, berdad. Nos tin ke den, nos tin ke den, nos tin ke den, no sé si nos ta cambia e, e problema matemático, ma punto e cuanto combinacion posibilidad tin pa forma un palabra for di e cinco letternan F, R, U, T, A, sin necesariamente wak e nificacion. Kon puramente matemátika. Ok, a Heinrich di promé el a bisa sinku, despues el di binti. No, e no ta ni sinku ni binti. Ah, segun mi ta binti e ta. Esaki no ta un problema, e no ta un problema di fakultat. Pero, 20? M'a bisa 20. Ah, m'a bisa 20, sí. Heinrich tambe a bisa 20. Pero, oh, a base di kiko bo ta bisa 20, Gershon? Si bo ta... Pasobra kada, kada letter, ku kada letter mi por forma um, cin, kuater kombinashon. Mi ta konta bo? Dus, mi pone F, e F promé, mi por pone despues F, mi por pone Ke kuater letranan ku ta sobra mi por pone kuater diferente kombinashon. Agora mi pa kada uno asina, kada uno di sinku bia kuater a bira binti. Asina mas sak'é. Pero ore, significa bo no konta ore palabranan di tres letra, palabranan di dos letra. No, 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 ma keda palabra di sinku so. Si, si te fout, bo a bisa. Ah, berdad, bo tin rason, bo tin rason. Tur palabra, tur palabra, tur palabra, palabra di dos letra, palabra di un letra, palabra di tres letra. André, mas 150. 150 tampoco no, sorry. Pero e cosa, e, mi, mi digo sa como se, pero mi te quiere, e, e contesta 47, 47, 47. Un, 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 5, 10, 5, 10, 5, 1. Un, tin ku, pero tres, pero e número huntu, pero no expliqué después si, si como digan e número. No, no, conta nos un rato, Un, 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 conta 2 plus 10, 12. Pero ki bo ta contando? No, no. Ki bo ta contando? Paso wak, si mi ku e palabra fruta, No, sigue ainda, sigue ainda. E palabra fruta no se dice con eso. 5, sí. 2 y 5, 47, sí, 47. Ok, fruta. Ok, nosotros mira piano aquí un problema teórico. ¿Cuánto diferente de forma palabra en principio? Palabra que me hago también un FR, fruta FR, UT, tú me llamas palabra un rato. Mi tin 50, André. Significación también. Mi tin 150. Ok, mi tin 47. Pero nada. Você como llega na 150? Bom, mi ta bisa que começar com palavra F e quatro outro mi volto nan tur maneira. Que men total tem uma faculdade de 5. Se mi kue e mi kita F, mi kue laga ku da quatro letter, e faculdade de quatro. Se queda três letter, da três faculdade. Então mi tem conta tudo a possibilidade junto. Eu quero me dar eight completo. Ok. Um, Mi saka dos pe sinku, mi saka dos pe sinku, F R U T A, mi saka dos pe sinku, F R of R F. Ya ta dos diferente palabra. F R of R F. U T of T U ta otro palabra. Mi kue tres, mi kue tres letter, mi tin F R U ta un palabra, U T A ta otro palabra. Pero ke, mi ta bai mucho largo, mi ke bai otro negocio mas largo, fecha ora kaba. Ban, ban buska nifikashon, si nos ta gusta nifikashon, ban numa palabra. Ban buska fruta ho, ban buska algun palabra ho ku nos por traha di fruta ku si tin nifikashon. Milen, Yeritza, esaki si ta pa nos. Fo'i dje palabra fruta, nos tin ku saka palabra ku tin nifikashon. Pasobra fr no ta bisa nada, te promé lèternan di Frensa su nòmber, pero e no tin nifikashon. Pero fruta e promé palabra. Ta. Fruta, ruta. Ruta. Kua mas, Francis? Ami tin fruta, tur, ruta. Santi, bo tambe tin? Trap. No, pero mas spanta hoy, pasobra Ma ben saca un par di combinacion, pero ma saca un palabra malo na rusiano, ma lego mai. No, no, ese no ta cuenta, ese no ta cuenta. Bo tengo que visitar top, so, No, ahí está comprende rusiano. Francis, ¿vos más? Ruta, ruta, taru. Ta. Porque amaya en todo caso, fruta, ruta, tur, ta, rut. Mi ta kere ta asina escribi ruta papiamento tambe, to? R-U-T, rut. Sí. Sí, correcto. Correcto. Fa, fa, Mariela, fa, ta. Fa, sí, Fa, ta. ta música, sí, fa. O fa di fa bisti. Fa di fa bisti, ja. Ah, ra. No, auta o u, sorry. No. E awo raad awo, raad di minister, minister raad. Sí. Raad, R-A-T. Raad, toch? Raad di minister. No, no, den papiamento no ta escribi normal cu dubbele A D gewoon, sco hulandes. No. Sí, pero ta bon, sí. Ese ta ora bo ta E Pero ora bo palabra ta na e, escribi do, do ramificacion ta asina fijo mesco um, staten, bo por bisa Sí. parlamento, bo por bisa staten tambe, ta ora ta normal na papiamento. Vamos meneer? Sí, ok, ok. Raad van Advies. Laat den diccionario, bo mesa. Prensa pa Aha. Sí, anyway, nos van continuar ahora, pues esa que tabata, a mí gusta ejercicio, aquí te pone nos goza Ah, también. interesante. Nos vai rápidamente, mas não mira quanto tem. Nós tem que bitar de sua bate, nós tá com a economia lié, para nós vai para eleição, costa não que tem a ver com governação, com política. Nós vamos Ok. começar, constantemente, dos semanas falta para eleição, tanto na Holanda como na Corsão, que me diz, nós temos que é parte na aqui. Fijo redo, unda tá, tá aqui, aqui. Nós Ok, está ah. pendiente pa e tópico nan cayente ku tin. Francis, dal bai economia? Bom, awe nos ta rápidamente na economia, nos ta un papia awe di protekshon. Ki tipo di protekshon kada un di e aktornan di ekonomia tin? Nos tin aktor konsumidó, esun ku ta bende, òf ku ta produsí e produkto, produsente, fabrikante, òf detaye, esun ku ta bende, i gobièrnu. Nan a kuminsá na gobièrnu, gobièrnu su protekshon ta lei. Tur manera ku gobièrnu ke intervení, di kua manera ku e ke, e tin ku hasié pa medio di un lei. Esei ta hopi obvio. Kiko, kiko e konsumidó tin komo protekshon? Nan ta papia hopi be di, por ehèmpel, un fundashon di konsumidó ku ta salvaguardiá e derechinan di e konsumidó. Na Kòrsou e no ta asina bon desaroyá manera, por ehèmpel, na Hulanda, ku tin radar, tin kasa, tin número, masha hopi mes tin di e organisashonnan ku ta sali pa yuda e konsumidó. Ke men di nos por e nan tin hopi trabou pa hasi. Ta organisashonnan ku ta wak ku e bienestar i e protekshon di e konsumidó ta wòrdu salvaguardiá. E otro un banda, no sé, esun di mas difícil, ku ta e e e mundu empresarial, kon nan ta defendé nan mes. Teorétikamente, nan tin tin un regla ta konta den ekonomia, si e konsumidó, oh sorry, si e kompetensia subi e preis, mi ta laga e so bai. Pero si e e baha e preis, mi ta bai kuné. Comprende? Ke men di si e mesun produkto, e su ku ta bende bande bo, imagina bo, dos tienda bande otro. Un disidí di bende e koko pa un florin, abo ta bende pa dos florin. Si bo keda bende dos florin, niun hende bin kumpra koko serka bo. Nan ta bai kumprende ke men di bo ta ña bo ta bai. Pero si e disidí, e ta do, e ta hasié sinku florin, niun hende ta bai kumpra serka dje, nan ta bin serka bo. Ke men di ta un protekshon. E otro protekshon ta den e lei di kompetensia. No ta asina asina nos ta hasi kompetensia. Mi por sali bisa di e produkto di Andrei ta mas malu ke esun di mi. Nan ta hiba bo korte, bo ta ña bo ta paga. Ke men di, hopi be nan ta bin ku hende na blanku bistí bisa ta un sientífiko ka purba e produkto ta kos ka tur hende us'é. Mester wak ku bèrdat ku nan ta basá riba realidat òf ta deseo solamente di e persona ku ta hasi propaganda. I tambe, por último, mi ke bisa ku e esun ku ta produsí òf esun ku a inventá òf a trese pa promé komo promé riba e merkado por hasi uso di derecho di aktor. Nan ta yam'é octrooi, nan ta yam'é derecho di produsí òf derecho di outor, kon ku bo ke yam'é, e promé kos ku bo trese Abo por bai bisa nan, Tene, ami a inventá tal kos òf ami a diskubrí tal kos, mi ke pa e bira mi nòmber. I durante un periodo, dependé ki tipo di produkto i ki tipo di invenshon e ta, nan ta laga, nan ta na bo entre sinku pa 30 aña pa bo por hiba e marka ei òf hiba e produkto ei komo únikamente di bo. Despues e ta bira liber ku otronan tambe por produsí. Ke men di kada un di nan na nan manera tin un protekshon riba e merkado. Esei nos ta papia di protekshon. Kuater minuut nè. Francis, un pregunta, no? Um, meneer, wil ik nos di kuenta di bakuna pa virus di pa kontra e COVID, korekto? Korekto. Um, ami awor tin un laboratorio, mi ta kue e, e bakuna di Pfizer, mi ta traha un marka yam'é Santi. Oké. Kon, kon kos asina lo ta bai den un kaso asina? Ke tipo di produktonan ei? Bon, outomátikamente Pfizer tine protehá esun di dje. Pero tin mas bakuna sí ku por duna e mesun resultado. Pero e proseso pa yega na esun di Pfizer ta protehá. Un hende hasié nan ta mei plagiat, un hende hasi kopia e mesun produkto. E bisa ku ta di dje ta, Pfizer por prueba ku ta di Pfizer e ta, nan ta hiba bo dilanti, bo ta ña bo ta retirá, pidi despensa i paga probablemente daño i perhuisio pa e asuntu ei. Debe ser proteccion masha fundamental pa e hendenan ku ta trese kos riba merkado. Yo ta manda Fran, si bo desaroyá un un vaksina, bakuna anto, independientemente di Pfizer, bo por proba ku bo no tin nada di haber ku Pfizer, pero e ta traha tambe. Bo ta bo no a comete plagiato ori. No, no, ta si Pfizer por bisa ku e proseso, Pfizer a bisa ku e proseso ku bo a usa ta kopiá di nan, nan tin ora di prueba ku e resultado ta kopiá di nan. E proseso ku bo a usa ta kopiá di nan, outomátika e ora nan tin un kaso. Anto e ta konta pa tur kos, e ta konta solamente pa produktonan manera vaksin, e ta konta tambe pa un disko ku bo traha. Un poesia ku bo traha, un buki ku bo skibi. André, bo buki, por ehèmpel, ku a ta buska copyright. Ok, tremendo. Konta ku Sputnik. Di vakuna di Sputnik na Rusia, ken por a kopi'é? No sabi unda na, den ku laboratorio nan a desaroy'é. Anto China tin su Sinovac tambe. Sí, ke men ami. Sinovac. Ami, asina yama, Sinovac. Sino, Ah, Sinovac. Sinovac. No, no, Pero, Sino pero, tambe como Santi. Sino, sí, ba tende Mariela? Hable? Sino ta un palabra mas, mas, laat me bisa, mi ke bisa científico, pero un palabra bo ta usa pa China. Tur kos ku tin di ver ku China, nan ta yama Sino. Ke Sinovac ta eigenlijk bakuna chines. Pa, pa, pero asina yama. Sí, correcto. Ene nan tin Pero, tene Santi, kuenta. Rusiana Santi, yama bo bo yama di Santi, bo yama Santi, bo yama Santi pur. Eh, pero Santi, awor Mariela punta pa, of na punta pa, of André punta pa Sputnik. Bo ta capaz di tra Sputnik den bo laboratorio cas bulo bo cas. Ai, ai. Ontem, Oh, yo tengo una pregunta, Francis. Una pregunta. Vamos a mencionar diferentes organizaciones que están proteger el consumidor. No te digo mencionar ombudsman. Sí, pasobra Yo te digo ombudsman. Wel, na den promé instante e ombudsman di Hulanda ta un tiki otro ku e ombudsman di Kòrsou. Esun di Kòrsou ta atendé kasonan di e hendenan pa ku desishon di gobièrnu. Dus mas bien e ta un link ku gobièrnu. En ta manera ombudsman ku tambe ta por bai den mundu privá. Pero e ombudsman tin dje tantu trabou ei i su su fondonan ta asina limitá ku mitad di e trabou ta keda para òf e ta pèrdè momentum. Esei ta parti laf, pero e ta mas bien na Kòrsou anto, Kòrsou, e ta mas bien pa kasonan ku desishon ku gobièrnu tuma ku no ta kai na fabor di e konsumidó lokal. Ok, esei tabata e rúbrika Ekonomia. Awor nos ta ban pa tópikonan kayente. Ta kua ta e tópiko kayente di dia? Ami kier a menshoná, ta bisa si bosnan ke reakshoná riba dje, ami kier a menshoná un kos ku no ta pasa hopi bia, ku ta un kos ku pa ami ainda mi no ta por komprendé muchu bon, pasobra tabata wòrdu bisá ku Oposishon na Kòrsou ta bezig ta mina, ta bai kontra di demokrasia. Ya? Anto awor mi pregunta grandi ta e lokual ka sosodé ku wei, paso rei nunka no ta bisa ik, e ta bisa wei, e lokual ku a sosodé den nòmber di wei ei, esei ta demokrasia? Pa mi komprondé no. Bo sta yuda mi. Esei ta pa salbaguardiá e demokrasia? Sa, dami na kami kuminsá bisa asina aki. Tin argumentonan ku ta bisa sí, tin argumentonan ta bisa no. Si mi ke ta imparsial, mi ta bisa tur dos tin interes, argumentonan interesante. Uno ta bisa, bo no por stroba niun hende di drenta parlamento. E otro ta bisa, si nunka bo no yuda mi, bo no mi pa ke mi tin ku yuda bo awor aki? Bon, kua ta mas pisá, ami no sa. Si bo pone oposishon, klaro ku nan ta nan ta bisa bo, nunka nan no haña koperashon di di e koalishon, i nan no ta bai duna nan aprobashon. Pero lei tin ku sigui, kos tin ku sigui pasa. Pero eksperto mes. Nos haña un polítiko meimei di nos. Eksperto mes, laga e duna splikashon. Aló, bon tardi. E, e, e formador nobo. Ablief? Chief, maar kom reta bote formador nobo. Formador nobo? No, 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 no. Sigur ku no. Paso tin hopi hende ta papia hopi kos, pero mi ta tin na mi ta algu ku ta parse un programa di gobernashon. Ai, ai, ai. Ai, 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 eso. Sí, papi con coca caliente, caliente. Guardami, laga bos. Cabe explicarme e asunto di democracia ei. E, e problema di democracia? Bo sa, na bisa así, ora m'a splika e último bianan, loke m'a bisa, keda sin tene reunion tambe ta un déficit democrático. Anto, m'a comprende ku, mi ta menciona nomber Pisas, a bai serka gobernador. Ke men si gobernador a a reakshoná, mi ta reakshoná awor aki, fe tempu ya ta tin ku hasié pasobra tin un défisit demokratiko. Ken ku ta tin mayoria òf laga, reunionnan mester wòrdu atendé, wòrdu debatí debatí volledig einanan, anto despues bo ta tuma bo desishon. Pero al ménos esunnan ku no a gana, pueblo sa kita nan opinion riba kada materia ku wòrdu tratá. Anto e otro un parti stroba un hende pa drenta den Parlamento tambe ta un deficit democratico. Pasobra di bo si a wordo firma pa bo drenta. Anto ta independiente si e partido por hacié di un manera otro of laga. En eigenlijk ta bo deber pa sorry cu tin binti un hende ideanan. Pasobra ta esey ta e parti democratico. Awor, na mi usa e palabra manera mayoria di nos us'é, den tempu di eleccion tur hende ta wak partido prome, Anto a e dia awe truvala kuma papia esei na radio ku Bicho Justiana, e ta bisa tur kaminda interes di partido ta bai promé, pasobra esei ta sigurá mi asiento, anto hopi bia ora bo ta parlamentario enkele bo a bira un polítiko profeshonal, bo bida ta dependé di esei tambe. Anto mi mi ta komprendé ku bo ta defendé bo posishon den manera ku ta kumini abo promé, despues bo ta chèk e pueblo. Sí, pero Chief, loke ku mi pregunta ta ta esaki, si abo ta bisa e palabra bo di tabata un um, un deficit democratico, sí, locual cu a sosode awe, cu mester a tuma e e e e e maatregel aki, esey sí ta democratico? Um, den tur kos ku un kos bai malu, semper tin unu ku ta korigí. Ke men, ta meskos na misa, si bo bai un wes, wes bisa e mester ta otro, ya, mester tin un ku ta korigí, si no e impase ta keda pa semper, te ora eligí un grupo ku nan, e grupo ei mes por um, da nos, e grupo ei mes por chèk e, e kredensialnan i hasi bo um, eligibel pa bai den um, parlamento. Ke men ta, korekshon semper sa pasa dor di unu ku tin e e parti di outoridat ku por hasié. Un pregunta awor, si mas direkshon, Mara. Sí, sí, adelante. Um, e ta korekshon of ta un kos, un, un korekshon pa benefisiá un grupo? Awor ki den deficit aki mester bini awor mi ke sa kua ta e mayoria ta den parlamento mayoria den parlamento ku ta bai drecha e asuntu aki. So tin e deficit aki mester wòrdu drecha pa un mayoria den parlamento. E por e por drecha dor di bisa por ehempel laga laga konseho supremo mes atende tur kos prome kende drenta. No, mira aki e e parti ku ta mayoria òf minoria ora ora bo pone gewoon para riba su kurpa E no tin nada ke ber ku hende ta drenta, paso hende ta drenta komo parlamentario, e manera ku hende ta hasi su trabou via su konsenshi ta di dje. Anto ora bo papia di parlamentario, loke ami ta weta bo tin bintiun parlamentario ku a wòrdu eligí. Anto ta nan ta disidí ki nan ta hasi. Mi ta bisa poko dia mi a bisa algu, ora mi yega kas aki nan a splika mi ku mi ta pensa muchu idealista. Pero si nos ta binti un parlamentario no mi ta haña ferfelu ku nos ta traha blokenan ku nos no por kombersá ku otro ku por yega un bia ku un par den e grupo ta vota huntu ku un par di otro grupo pasobra nan a papia i nan a komprondé kiko ta e desaroyo. Mi mester ora bichi Justiano a bisa mi anteor i sigur lo sneu na Kòrsou. Paso e e ta e ta idealista, pero koe no ta pasa. Awo Ke mi ami ta parlamentario. Ta e kos ku bo ta bisa aki wan wak. Ta tin un empase ku a tuma lugá ku a kuminsá for di yanüari ku awe a finalisá. E kos aki a tuma lugá kaba un par di luna pasá ora ku a stroba un otro un parlamentario pa drenta. Oke. Awor, segun ami, si ami ta un hende ku ta para tras di demokrasia firmemente, e promé kos ku mi hasi awor aki ta kambia e situashon aki, trese un un imedia di lei kaminda ku ta pone ku e kos aki no por sosodé mas. E promé kos, tòg? Òf no? No, pero mi a bisa, mi ta bisa na radio, bo mester hasi e reglanan mas mas sigur ku Para la misa keda sin duna oportunidat pa tene reunion ta wòrdu ta wòrdu garantisa ku no por pasa. Anto tambe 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 por tin ku tene kuenta ku e parti ku no por stroba yu hende drenta den den konseho insular. Ke men e wòrdu hasi na tal manera ku e dos ta no ta pasa. Ke men reunionnan mester wòrdu hasi ora e tantu simannan pasa ku ta regla, anto si wende tin ku drenta den den Staten e ta drenta semper. Anto e ora ei e parti ei ku nos a mustra ami ta haña ora ei tiki madures kuné di tur dos banda esei bai eliminé. E reglamento di parlamento ku tin aktualmente. Parlamento ta bisa con con e cosa mester bai, pero no ta splica ki ta hasi ora ku e no laga e cosa bai manera mester bai. Bon, e en berdad, pasobra awor aki nos por sinta no impasse, anto e ta dura te mei ora e siguiente parlamento sinta, anto entre tanto eigenlijk nada no ta pasa. I vooral den un periodo di crisis ku bo tin. Logicamente tur hende sa ku esun banda ku tin mayoria awor aki tin purá pa hasi un par di kos pa segun e ta haña mas voto dor di hasi esei. Ke men ante otro un banda tambe ta na su banda e ke evita esei pa mustra kon kon bo ta bisa kon pro pueblo e ta pasobra ta bisa e e medidanan ku ta bini ta kontra pueblo. Awor, un pregunta, pasobra tin cierto leynan ku tin ku pasa, ku bo mester mas ku dus un persona pa firma, toch? Twee derde deel di e parlamento mester firma. Of no ta leynan ku tin awor aki ta para? Pasobra e pregunta, sí, for di manera un Ora, ora, mira ku mucho bai sabi, bo ta No, mi ta spera un rato, no, no. Ah, ami ta kere, Awor mi ta bin bek serka bo. Wat, si akaso, no, tin e leynan ku tin ku pasa ku mester mas ku twee derde deel di parlamento. Bo ta mira ku e dia sobra parlamentario lo bai join awor ku sigui e reunion ku tin? No, wak, wak. Entende kos ku ta, Mariela? E kos ku ta, e ta resultado di algo ku a pasa, anto ku oposishon ta bisa, asina bastante asiele, ta. Bai bisa bo kos. No ta papia di aki. Pero ami ta sospechá. Di kon tin asina tantu purá pa saka El Ayoubi lihe lihe, bisa no no lego mai ki ba fe awor Ayoubi tambe wala elekshon bini te ora e ba. Pero mas purá digo no nami me asiento lihe lihe. Di kon paso nami no koka pasa por me kaba nata tin miedo pe sem pasa ku nan. So kora bon nata la punta perde na mayoria. Mind you. So ora El Ayoubi a bisa, mi tambe tuma mi retiro, anto mi ta sinta te, ta par a sinta tras di El Ayoubi, bisa Ayoubi, na mi asiento pura. Di kon mi ta kere na asesina, paso mi ta ku e kaso di Lennox Calmes. Lennox Calmes a kibra ku partido PEN. Lennox Calmes a bisa, pero mi lo sostené gobièrnu sí. Ma forma parti di. Kiko a pasa? Den kareda, na kaminda, e di no, mi ta sostené bo sta mas. Anto ami ta kere ku se kapas ta mesun miedu a reina na e momento ei. Si El Ayoubi no duna mi asiento, so di kiko otro por tin motibu ku parti e asiento djeli ei. Eso kwenda para ketu ne kosi. Di komo laga El Ayoubi yega elekshon gewoon normal. Pero ba para riba pa bo asiento bek, so bo ta bo tin miedu pa El Ayoubi no bisa den sali bisa bo kiko mi ta pone mes independiente, mi no ta sostené gobièrnu aki mas. So, e no ta di akuerdo ku nan den kos kaba. Ami ta kere ku sea un ròl. Anto ki oposishon hasi, e no ta elegante loke oposishon hasi. Mi no ta aprob'é den e sentido ei. Pero e ta full, full, fet kompletamente den nos konstelashon demokrátiko. E parlamento, esei a sosodé den parlamento. Abo bisa kos, na su lugá orati. Si bo ke kambia e no sosodé mas, parlamento mes nesesita kambia lei. Pasobra bo ta kere gobernador ku ta keda duna aanwijzen pa eternidat. Imaginá bo mañana nos kaba en elekshon nos haña un impasse asina aki trobe. Kiko ta pasa? Loke manera Hulanda nan keda kasi 6 luna sin forma un gobièrnu. Na Bélgika nan bula aña. Si bo forma un gobièrnu, so nan no por haña otro. Gobièrnu tin ku bula den, gobernador tin ku bula den, mañana bisa bo sa kiko, no por goberná na Kòrsou, dus laga nos duna aanwijzing pa Kòrsou haña gobièrnu, anke partidonan por forma gobièrnu. Ami, sorry, ami no por, ni mas mi ta papia, ni mi ta ni pro ni kontra di niun banda di konflikto aki den sentido di e hendenan mes. Pero e hecho ku tuma lugá aki, sí mester tene kuenta kuné. Un punto mas so, un punto mas so, ta demokrátiko ku bo oposishon ta pidi mas hopi di reunion, bo ta tene kuenta ku nan, bo ta tene reunion, esei sí ta demokrátiko. Ora bo mira komo gobernador òf kua instansia ku bo ta, ke kos ta sosodé strukturalmente, no okashonal, strukturalmente oposishon no ta den reunion. Eh? Esei ta demokrátiko? Pero bo vasinado kuné, bo ta den e konstelashon di nos parlamento, bo por asesina. Pero no ta demokrátiko, sino. No, pero ta pensei m'a bisa tambe, ma duna e voorbeeld ku Pisas a bai hoofdpersoon ser gobernador. Anto e ora ta keda toch straño ku awor ki si bo ta hasié. Pasobra tin mesun deficit, anto si bo ta tei pa protege e parti ei, bo mester hasié e tempu ei tambe. Ke men, si bo hasié, en prinsipio no ta ta algu dje robes, pero e ta bira un problema pasobra bo no hasié pa e otro ku a bai seka bo muchu mas promé ku esun ku a pasa kinan. Ke men, e ta bisa algu si di gobernador. Bo sa, sí, anto mi ta haña hopi lástima ku gobernador eigenlijk ta Ya, mi ta bin bisa, mi ke bisa wòrdu huzá, pero en todo kaso ku su e parti di dje den e kaso aki. Pero un otro un kos no wak. Ayera por ehèmpel mi tabata wak e puntonan di agenda, anto mi a tende e komentario di señora presidente di parlamento, e tabata mustra e importansha di un punto ku tin ku wòrdu tratá ku ta e e kuido di bestianan na Kòrsou. Weet je, anto ora mi a tende kos mi di, ok, e ta importante, pero p'e motibu ei nos tin ku no tin nada otro, no tin niun otro kos ku oposishon a puntra pa reuní riba dje, seishen kilo ku tur e kosnan ei, niun no tabata importante. Bosnan ta papia awor aki over di, wak, ami no tin nada kontra niun dje partidonan aki pasobra souiso ami por vota na Kòrsou. Dus dat gaat het niet om. Pero mi ta papia, mi ke mira kita hustisia. Mi ke mira rechtvaardigheid. Anto mi ta bisa, e, e tópiko ei ta haña tantu duele ke no por wòrdu tratá, oposishon no a bin pa, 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 pa por tin quorum pa atendé e asuntunan di bestia. Mi tambe stima bestia, pero mi stima hende tambe. Anto tin kosnan ku tin di aber ku hende ku tambe mester a wòrdu tratá. Ki dia ta trata nan anto? Awoki a sobra dos siman. E próksimo reunion di parlamento despues djawe ta dia ocho di mart, ya, ku ta ku ta djaluna awor. Kuantu kos por hasi di ocho di mart òf ta e intenshon pa despues di elekshon keda rèk aki? Ya, si ta difícil pa husga. Pasobra, furthermore, wak aki, ora ku elekshon pasa, e gabinete ei ke tur bai ta dimensionario, ta ku lopende zaken so e por atendé. Ke men di tur e leinan ku nan ke pasa, ki dia ta pasa nan? Kiko tabata e hansha pa awor aki, dos siman promé ku elekshon? Ya, un ta kos pa a bisa, weet je mensen, mi no ta di akuerdo ku e koki, ya. Ora bon, mi a pone riba mi, mi a pone riba mi propio wall di Facebook, si ami ta konsiderá un kos bèrgwensa, mi no ta partisipá den dje. Minister President, mind you, ta bisa radio, emisora, na televishon, tur media, e ta bisa e lokual ku mester a hasi aki ta un bèrgwensa. Ami lo no asept'é e ora ei no. Pakiko mi ta aseptá un kos ku ta bèrgwensa? E ta haña bèrgwensa ku mester a bin ku e òrdu aki di Rijksministerraad. Si e ta bèrgwensa, ami lo bisa mi gobernador, sorry, ik doe niet mee. Ami sa ku boso ta komprondé ki mi ke men. Sí, Dona Marella, let's be honest sí. Imposibel, enton nos tur sa, nos no ta kere kos imposibel ku minister, ku señora gobernadora a bini ku e medida aki, tuma e stap ku el a tuma ei, sin minister president sa, sin hefmin na Hulanda sa, e kos ta kasi imposibel pa nos kere. Nos ta kere koi tok? No, pero en verdad, no mester tuma contacto cu otro. Claro. Pero era ta mentira tin anto dilanti camara ta mentira pasobra ta cos cu a wordo graba ami a tende e minister president bisa Pero cos no, ey. pero no door di Era gobernador. tiene pensa ah, Ami ta wak, ami ta wak ora e minister president. Su gobernadora Correcto. no, mind you, gobernadora ta hasi su trabou. E señora ami tin nada di bisa contra dje. E ta hasi precies correctamente su trabou. Ku nos ta Correcto. su trabou ta otro kos. Lo, lo que pasa, lo que pasa, Sí, lo que pasa, Reugenat mester a papia ku Hulanda, si no e no ta bai. claro, claro, Ke men, esei ta, claro. esei ta masha normal di ora ei. Wak, fe o promé, no, promé instante, dos hende a menshoná e kos aki. Tabata señora um, presidente di parlamento, el a menshoná ke kos kila den tapara. E di dos hende tabata promé ku e parti di gobernador bini, minister presidente a menshoná ku esaki tambe ta un kos ku nan ta konsiderando pa hasi. Despues, un miembro di di koalishon a sali bisa ku nan no ta di akuerdo ku e kos aki sosodé. Minister presidente a bin siguiente dia a bisa, nos ta bezig ta wak otro posibilidatnan. Pats boom, siguiente dia, gobernador a tuma un desishon ku minister presidente no tabata na altura di dje. Hallo, wèk mensen. Òf ta tur hende na Kòrsou i ta na soño, òf ta mi so ta lantá kuantu un or di mardugá pa mi skucha notisia. No, pero nos ta bai no, nos a kuminsá kustumbrá ki kon e kaba na Kòrsou manera. Te men di ora gusta bo san gusta anto, sorry, bo san bo san gusta. No, no, no. No, manera nan Nan ke por niks. nan arestá sinku polis. Ya, ya, ministerio rond di dje. Henter Kòrsou sa ta pakiko nan arestá nan. Bo ta komprende ki mi ke mende? Pero bo ta tende nada, nunka bo tende nada. Atrobe, lastimamente mester bini un batayon di polis fi Hulanda, anto ni dos siman despues ke polis ta yega nan arestá sinku hende. Nos mes ta kuminsá hinka nos mes den un posishon ya ku ta bisa bèrdat, ta Hulanda so por solushoná nos kos, nos no por handle nada. Jawel, anto yo rei, the best thing is kon bini Hulanda tuma over numa atendé kosnan na Kòrsou. Pasobra Ban vota, ban vota komun anto. Komun. Ami tin vota komun ori. Òf ta di bèrdat manera minister president a bin proklamá na Hulanda ku Kòrsou su hendenan no tin den kapasiteit. Ta e weganan ki ta warunga. Frens, bo keda ketu. Nan no mi Kòrsou, nos ta vision ba di El a papia beisbòl. bèrdat si. El a papia bèrdat. El a proba esei. Loke el a papia, el a prob'é ku su mes gobièrnu. Sa, ora mi tende boso a papia asina, mi tin un kolega ku ta su partner ta den komun. Mi, mi ta sinti dikon sierto hendenan ta inkliná den direkshon di e kos ku sobra wak. Santi a menshoná un kos, ku ta e polisnan ku nan a nan tin a wardá. Pero tin muchu mas tantu kos ku ta saliendo na kla, bombòshinan, ministernan ku ta pasa bin huramentá, bisa de kaminda nan no a atendé nan asuntunan personal na òrdu. Un si nan ta un si nan ta bisa no nan ta nada e kaso di ta dje erg ei, esun otronan ke duna taakstraf. Tin un sistema den sistema ku no ta masha igual. Tur hende ta igual, pero tin un parti un tiki mas igual ku otro. Anto ora mi tende boso papia asina, ora bo mira tur e susesonan aki, pasobra hopi hende bisa gobernador no mester hasi nada. Hulanda a, a duna e wors pa nos tur hap den che, anto e wors ta bin ku kondishon pa nan atende yen kos. Pero si e gobierno ku nan ta sinti mi ta kere kandela, si kos kambia, no ta tur e hendenan di oposishon ta asina Hulanda minded, si mi ta mag di usa e palabra ei. Anto tin hopi menasa riba mesa ku si e koalishon aki no bin bèk, tin kartanan ku lo bai direkshon di Nashonnan Uní. I kisas Hulanda no tin gana di mir'é awoki. Anto e mi ta kere tur e konan ki a laga e gobernador bira un tiki mas aktivo i a aktua kisas den su derechi, den su kompetensia, nan di amé. Pero Gobernador ta cabeza, gobernador ta jefe di e gabinete, no? Del gobierno. Y ta representa reino tambe. Dus e tin cu greep in, so ta bay bon. Pero to ora, ora bo mira, bo, bo tin wete e, e dianan ku ene papia. Pues e cosa ta mas importante. Prome bia, prome minister a papia, despues di un rato, e otro partido di coalicion a sali bisa e no ta eens kikoi, anto e prome minister bin bek e ta buska un otro alternativa, anto mene alternativa bini e e laat mi sea e e partido di otro di coalicion ta drai bisa um, yo no fui pero mi ta e cos ka pasa un berguensa pero ta bai eens kuné. Ke men bo ta ripará gewoon ta hinter un kos di usa e palabranan korekto pa hustifiká ami no ta den nada maske mi ta eens kuné pasobra ta kuminí mi. Anto basta dia kaba den politika ta asina. Un di e kosnan ku algun hende a pasa voorbij ku e makamba nan a drai bisa mene nos a kumpli ku tur kos kasi kaba pasobra nan no ker a pone kondishonnan mene nan a pone inisialmente pasobra e ta bira un problema ke tempu ku a pasa awor aki pa aprobá sierto kosnan i e manera ku e ta trese e partidonan den koalishon den desventaha. Ke men bo ta ripará ku ta hinter un kos ku en bèrdat Hulanda ta den nos den nos kurá tambe ta un grande wega mei ku nos. Ke men nan ta suavisando kos. Anto loke ta pasa tambe, hopi di e kosnan ku nan a pone ku tin ku hasi. E tempu pa e makambanan hou bij e hendenan ku ta traka e kosnan akinanan ta muchu tiki pa nan, pasobra pasobra awor ke dianan aki nan ta tur kaminda akinanan. Ora nan yega nan ta bisa, Hi, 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 boso ta bayendo muchu lihe. Ke men nos tampoko no por bini bij, pasobra gewoon nos ta hasiendo kosnan ku eigenlijk kaba nos ta tin ku hasi ta tin un par ku a kuminsá kaba. Ora nan bini nan ta bisa bo no nos ta. Ke men e kos a bira henter un probashon. No ta asina fásil e e tur e e nan bisa e e timeline ku nan a pone pa hasi kos, anto ke makambanan por dumi. Nan ke tin control pero nan riba nan a perde control fin na salida. Anto esey te pone cu con cu bo haci nan lo mester dilo hopi mas tanto cu e gobierno cu ta bin sinta. Si no bo no ta logra loke nan ke logra cu landspakket no por ta e otro nan ta bisa bo cierto cosnan nos ke cambia nan. Anto e ta inevitabel. Ke men e holandesnan tampoco no ta sinti nan mes mas sigur cu nan tabata cu nan tabata pone condicion. Paso a ripara cu si a pone hende nan ka pone cu nan sa ki nan ta bisa cune. Nan tampoko no por bini bei. Anto, e ora nan tin ku trese muchu mas tantu hende ta bira muchu mas karu. Ke men otro palabra pa mi pone esaki, kiko ta bini despues di koho? Si koho no logra, kiko pasa ora? Dai mi sa asin, den manera ku bo manera bo por kambia, bo por kambia kos, pero un di e kosnan ku mester pasa den pais aki, bo no tin manera di hasi, mester krea trabou pa hende. Anto mi ta tende hopi parlamentario papia di mi ta tende hopi parlamentario papia di hopi kos ku nan ke logra, pero si bo no krea trabou pa hende, nos ta nos no ta dje bon para. Definitely esei mester wòrdu hasi si. Happy ta bai yama Sanche yo, pero e ta tin ku bai un reunion, pero no nada. Sí. Sí, mester krea trabou pa hende. No, tiene razón, sí, sí, tiene razón. Trabajo de cosas, sobre si tin, sin trabajo, no tin, no, también sin spa, dice, me estoy trabajo para de entrada, pero el problema que tengo hoy, políticamente, ¿verdad? Pero, como se mira, más el plan de maquillaje, eléctrico, pero tin un no di macamba nan, ta di un sistema ku kisas lo no logra, anto kiko ta bini despues ori? Si poko no logra su meta, kiko ta bini despues? Ami ta pone así pa bo. Nos tin un kantidat muchu grandi di hendenan ku ta dropouts. Nos no tin nada pa pick up hende ku kai afó. Nos no tin nada pa guia nos hendenan lokal pa nan hasi trabou. Ku awor aki, ora bo papia di legalisá hendenan estranhero, pasobra bibiendanan aki ta traha den grupo di nan mes, nan tin negoshinan, nan no nan ta kontribuí ku fiskas di gobièrnu. Ke men mester kuminsá na un manera. Mi ta bisa bo dis por ehèmpel, mi a bai seka un estranheronan ei bai pidi hasi un trabou, ora mi ta e hòmber promé bia, mi a beta e pará den negoshi. Pero ora mi a bira na banda di kaya, mi a beta e su ride di mas ku shen mil euro, mi ta bisa, Ok, hende lo bisa bo, en berdad no bisa bo tin sèn kinanan. Anto un kos ku no ta pasando, anto ora mi bisa bo ta komprende fe ku awo ke ta bin, sosialmente nos tin ku mira nos hendenan pa grade nan op pa nan por partisipá na merkado laboral. Anto hopi di nan den pasado a proba dor di nan problemanan, nan ta den bisio di adikshon di tur sorto i nan no ta produsiendo. Te na ora nos krea trabou, nos ta tin ku hasi algu ku hendenan. Ke men trabou ta un trabou no ta kuenti nos si nos logra òf laga. Nos mester ta asina ansioso i real pa sa ku nos tin ku hasi e pidi kon ku para keda. Mi ta konta boso papia nos, pero mi ke splika, mi ta papiando di e koho rato, mi ta konta boso nos awor aki, pero e problema di e koho ta, si ègt di bèrdat e koho ta un kos ku ta tin ku funshoná, lo a bini ku un kompania di asamble di asamblá di asamblá auto por ejemplo un kos sin ku hendenan sin mucho edukashon por siña e kosnan fásil pone e kos pa hendenan por trabou tanten ku la kon kos konkreto asina aki pa mi e kos ta loke holandesnan bisa ta gebakken lucht e tin ku bin un kos konkreto ku e pueblo por mira ah ya asina aki nos a trabou si no ta gebakken lucht. Unda esei ta mi punto eigenlijk? Gebakken lucht. Sorry. Osea mi ta tende bos neki. Ora mi tende hende bisa ta krea 5.000 trabou, si mi ta pende kara kara pero ofer mi se, mi ta kere den Dios si. Pasobra e otro, bo tin ku pone pa mi no, den fase presis kon bo ta bay hasié, pasobra si no mi no ta kere no. Sí, no, Ma pero, yende tin hopi diskushon ahí. Ami ta bini un skol ku ta pone kos punto pa punto riba papel. Si bo no pone esei pa mi, pa mi ta gewoon ta propaganda polítiko. Sí, importa hende nan di Haiti, di San Domingo, di Jamaica, di tur hende. Anto, ora yega asina leu, dice, ata COVID, pero ya COVID no bai. Si COVID lo bai, lo mi a. Awor tur hende tira su kos riba COVID. Awor ami ta bai bek, mi ta kohe e historia asina aki. COVID tabata tei un aña, pero ke a pasa ke otro tres añanan? Covid a maart aña pasá, Covid a dal nos, pero ke a pasa di 2017 bin 2020? E ora bo ta tende ku ta Venezuela, e situashon venezolano. Semper tin falo pa. Anto, ami grabashon di hende ku ta bisa, nos ta bin ku tantu kupi trabou, ta mes un gritonan, solamente e gritonan awor a bira mas emoshonal. Pero ta mes un gritonan ku mi a tende semper. Awor, ami ta kere bo por krea trabou na Kòrsou, sí. Pandemia, tragedia, un tipo di kos así ku lastimamente ta base pa krea posibilidatnan pa krese, bèrdat. Despues di Segunda Guera Mundial, wak kon Europa blui. Si bo lo kue Europa despues di 1945, lo bo duna un dep chipe. Pero wak kon Europa ta awor aki. Ke men ta di un tragedia grandi, wak ke a pasa. Ke men bo no por krea un oportunidat despues di e pandemia aki. Pero bo ta realístiko. 15.000 kupo di trabou, no? Bo sa kuantu empresa mester ta drei akriba pa bo yega einan? Pasobra promé bo tin ku bai pone tur esnan ku a pèrdè trabou na trabou bèk pa bo krese ainda. Tin hende ku lo no por drenta e e mundu laboral mas. No ta tur hende a duna nan nòmber ku nan ta sin trabou. Ke hende bo tin un mundu di atministrashon di atendé, bo tin un kantidat di invershonista pa kombensé. Komo ta bai ser den un periodo di kuater aña? Wishful thinking. Anto, ba, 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 ba bisa un kos di registrá. Di hendenan no registrá, ke men bo no sa mes ki ta kalidat di hende ku bo tin te pa bo kuminsá planifiká trabou. Anto, bo sa, mi ta bisa, e hendenan aki mester sa mas mihó. Anto, e, e kos di mas tristu, nada kontra yu hende. Kiko mi tende un, un polítiko ofresé awoki ta kos di duna hende. Bo sa, ami tin problema ku kos di duna hende, pasobra bo ta siñ'é ku nan ta tin ku traha nunka mas. Anto esei tin nos pueblo kaminda ta aki pasobra nos tin hende ku ta komprondé ku nan tin ku traha. Si bo mira un hende ku ta kobra onderstand, anto bo ta wete di generashon pa generashon, pasobra tin tres generashon ta kobrando huntu, anto ora bin e tin un kos robes ku nos, ku nos tin ku komprondé, ku nos tin ku kuminsá siña nos hendenan ku nan tin ku krea trabou. Anto a papia di groeistrategie. Ba yega nunca di mira cu nan a duna un relato caminda maske cu el a faya, ki nan ta bezig cu ne nunda nan ta. Ke me ora bo haci asina pa mi, segun mi bo no ta bezig cu nada, anto bo ta meta e mesun nombernan cu ta den groeistrategie bin bek. Anto tin un par di nan por deci nan sa cu mi no gusta nan, tin un par di nan mi ta bon cu nan como amigo, pero si bo no produci nada no, Den deporte mi sa bo ta haña un slag per direct. Aki nan tambe si mi buska e kantidat di sèn ku nan ta papia di dje, mihó mi buska unu ku ta shen euro pa ora, ku mi ta haña un tiki mas di loke esaki nan ta produsí. Nan ta usa, sorry, un kos chikí. Nan ta usa e struktura di skol. Als je je best niet doet, dan blijf je zitten. Sí, Marella. E ta bon. Bo sa, Francis, papiando over di blijven zitten, hè. Wak un kos, no wak e debate ku ta tin aki na Hulanda di e e diferente partidonan. E seis lidernan, òf seis lider ku nan a skohe. Wak ki ta pasa aki. Un dado momento un señora ta puntra minister president, Rutte, e ta bis'ele, Den e henter e toeslagenaffaire ei, dikon bo no a bai kas? Dikon bo no a bai kas? Tur e otronan ku ta envolví den dje a komprondé ku nan a keda un kasi un koro bes, nan a bai kas. Dikon abo no a bai kas? E ta keda bira rònt, bira rònt, bira rònt, e ta kontestá e señora dikon e bai kas. E ta, anto mi ta bisa e ora ei, ta falta di zelfreflectie. Kiko ta anto? Pasobra seishen kilo a disparsé. Tur hende ta bai kas behalve esun ku ta responsabel p'e departamento. Tantu kos ku ta sosediendo pa ku gobièrnu, minister ta drenta, minister ku no a wòrdu su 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 asuntunan no a wòrdu mirá bon ora ku a forma. Tur hende ta keda sinta, manera bo di Francis, als je je best niet doet, dan blijf je zitten. Claro no. Anto e parti di mas tristu ta nos ta asept'é. Pasobra si bo si bo kiko ta bo bisa bo ta kontra gobièrnu, bo ta negativ, ta nan ta positivo nan so. Bo mester hasi manera sierto periodistanan ku ta pro gobièrnu, tur pregunta ta vleiend. Ai si, nos a komprondé ku bo ta hasiendo hopi kos bon. Bo por a duna nos un par di ehèmpel ku mi ègt ta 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 brasa so bon brasa e gobièrnu. Anto ta bon ku tin algun reportero ku no ta microfonista, ku si ta puntra e kosnan al kaso. Tende, kiko bo posishon ta den tal kos, A òf B? Bo por bisa mi, mi ta warda elekshon bin, ora mi ta mustra bo mi posishon. Ta masha fásil e ora, no? Ayo. Ta masha fásil. Mi ta den un situashon masha tristu mes, anto mi ta puntra e ora ei, ta bai tin un elekshon, wat is hun bedoeling met de verkiezing? Kiko ta e kos ku ta bai sosodé? Kòrsou di bèrdat? Pasobra ora mi wak, ora mi wak sierto komentarionan riba Facebook, mi sa ku ta pagá hendenan ta òf ta kon e koi ta presis, pero e elogio ku tin e situashon aktual ami no ta komprondé. Mi ta leu bèrdat, nan ta bisa, oh bemoei je met Hulanda, pasobra na Hulanda bo ta biba. No ta nada, pero mi mi lombrishi si ta derá na Kòrsou. No, bo ta yu Kòrsou tòg? Mi ta haña ku mi tin derechi di papia tokante di mi pais. Ya? Di un manera òf otro mi tin un un len kuné. Anto mi tin derechi di papia. Mi por vota, ke men mi no por mi mi por influenshá kisas mi pensamentu, pero mi mi por vota. Oke? Pero mi ta kere, anto mi ta dam un chèns un beki, laga mi kab'é bisa e kos aki, ku ku mi ta kere ku ta importante pa ku yu di Kòrsou lanta, lanta fei soño shownan. Bosnan ta di akuerdo ku e kos aki? Lanta, no keda zunda riba Facebook e konai so. Lanta, demostrá bo malkontentu. Kon? Pa medio di bo voto. Si bo ta kontentu, vota pa e gobièrnu. Si bo ta malkontentu, laga sa. No keda kas bisa, Ai, ami ta atendé ku polítika. Tende, si bo no atendé ku polítika, bo ta pèrdè trabou, bo ta pèrdè kuminda, ta te aki kuantu aña bo ta haña kuminda pa kome. Andri, bo ta bisa un poco. Sí. Bo ta boca sabi, so bisa mi keda ketu? No, no. Tambe. Siga mi ta otro, siga mi ta otro. Ay. Mi ta duna ehempelnan y no hende chance pa sigui. Eh, wa, eh, dos cosas importante. Mi ke bai un rato iba loke ta skibi den prenchi na Punda. Iba e estatua di Doctor Acosta Gomez. Mi bisa, no hasi ku otro loke bo no ke pa otro hasi ku bo. Awor Francis a menciona e nom Europa con Europa bai dilanti despues di Dos Guerra Mundial. Europa bai dilanti dor cu Merca dun'e loke nan yama e Marshall Awor si bo si bo studia Marshall Hill nan no a pone asina tanto condicion pisa pa Europa asina ayi. Bo tin cu studia bon manera manera Europa manera Hulanda ke pone pa Kòrsou studia Marshall Hill bon nan a laga Europa cu su mes decision di su man pa dicidi. Pero eh, cualquier cosa, un día, Francis, me di, te voy a vengo, explica más o menos qué es Marshall Hill significa. Pero no sé, puedo sí, hacer algo. La economía también, mi puede ser otro simón. Sí, correcto. So, Merca es el, Merca está buscando, Merca va a su eje, ¿verdad? La Merca dice, le ayuda a Europa, so Europa está mi, está mi mercado. Sin Europa, mi no tiene mercado. Ok, dice, pero Francis, vos te expliqué, Simón. Un otro aspecto está, si va den ecojo, te escribe un bosco extraño, ¿no? Ta skirbi un aspekto, fortifiká derecho di estado. Awor e desishon a kai awe, mi sa ke ta fortifiká derecho di estado, pero tòg e koko un tin skirbi dje 20 miyon florin pa fortifiká derecho di estado. Ato mi bisa bo, ken por ken por fortifiká derecho di estado? Esun ku ta pará pafó òf esun ku ta pará paden? Anto mi ta bisa kamarada bis'é ori, el a pidi pa nos lanta bogota. Porque nos, a mí no porque nos vota que no, no que nos casi nos parte, si cada gente se parte, nos hace nos parte. Tem un cosa que nos que nos mitad de futuro, no solamente un, un parlamentario por venir con ley nuevo. Si vos tenga un ciudadano también por venir con ley nuevo. Ciudadano, no me na Holanda me burgerinitiatief, que men, si vos tin un vos bini con ley nobo, entonces vos tin 40 mil votos, 40 mil firmas atrás, si na Holanda ta 40 mil, no sa cuánto na Kòrsou. Vos bini ku inisiativa di ley nobo. Anto bo wak kon leu ora e e Unda bo ta e tene? e na si ke estado voorzitter. Bo wak si ta bai ke ke si pone pone reunion pa esaki tambe. Asina si bo bin hopi kos aki asina bo ta pone kuminsá pone e e de de vuur aan de schenen leggen. Pero nos si no vota so no ta sufisiente. Nos mester forma huntu, por ta nos mester por formula e e lei pero sin ku Duna e idea di loke nos ke na huristanan pa nan por traha lei ku nos a bin ku inisiativa den den parlamento. Oh Andre, mi ta komprendé. Wak ta nos ta papia kinan? Mi ta mira masha hopi talk show mes yende ku sa kon e kos mester bai. Waarom gebeurt dat dan niet? Pasobra falta inisiativanan aki. Wak e kos aki ta kosnan konkreto ku tin ku hasi pa pone E no sinti ku e rosea kayente di e pueblo. Tanten ku parlamentario no ta sinti e rosea kayente di e parlamentario ta keda hasi kosnan aki. Pero bo ta kere ku nan no ta sinti rosea? No, yu. Mi meta sinta te ki nan ta sinti rosea di di pueblo. Nan tin e kos ta. A no keda zelf reflectie koita. Anochi no ora mi ta pone mi kabes riba. E rosea e rosea ku ta sinti di pueblo e rosea e falta rosea. Pero mi ta papia di esun di falta rosea, mi ta papia di e rosea kayente, no esun di falta rosea. Ok. Anochi no, ora mi bai drumi, mi ta mi ta pensa durante dje dia kiko tur mi a hasi. Mi a lanta mainta, ok, por ta e koki mi por hasi un tiki otro. Awe mi a papia tal manera, kisas mi por a pis'é tòg un tiki mas amor. Por ta un ratu ei mi a rabia over di minister president, mi ta bai mi ta bai pensa, mi ta mi ta reflekshoná bèk riba lokual ku mi a hasi durante dia. Mi pregunta grandi ta, tin e e parlamentarionan, e ministernan, anochi ora nan ta bai drumi, nan ta reflekshoná òf nan ta dje a e ta kai pega soño mesora? No, nan ta reflekshoná ku nan por invertí baña mas tantu sèn, ku nan por ku nan por drecha e e kos ku nan a bisa ayera ku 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 nan ta richi mas tantu pueblo pa nan kere. Tin bia i di bèrdat tin bia nan ta mes kuminsá kere nan mes, no? Pardon. Anochi Anochi bo Anochi bo anochi bo a pega soño. Bo a pega soño, bo a chance reflekshoná. Bo sa morto kansá, bo a traha duru pa pueblo. Mainta ora bo lanta, ku ki meta bo ta lanta? Bo ta bisa, Oye, awe mi ta bai plania tal tal kos. Mi por kere, tur bia mi ta bisa e kos. Mi no por kere ku mi ta lanta mainta, pensa awe mi ta bai, mi usa e palabra nèk un ratu, mi ta bai nèk mi pueblo. Nèk. Pero pa nan no ta nèk no. Pero pa nan no ta nèk no. Pa nan ta na acto normal. Bo sa ku tin hende ora bo hasi un kos struktural robes, bo ta kuminsá kere ke ta bon. Sí, sí, un segundo. Ta bisa bisa un dia mas, bo tin tur rason. Dor ki ben, un si keda pensa ku ta maldat ta guiando, maldat ta pensando. Un kuminsá sòru pa nos pone un un spiritu dilanti, bin ku inisiativanan ku ta pone konkreto pa tur hende mira, ey, no bin inisiativa pero nan nan ke trata esei tampoco. No solamente di oposishon ke trata, hasta inisiativa di pueblo nan ke trata. Ku nan ta trata mi nan ke trata nada otro, solamente nan goso. E lo manda e lo Entonces spero nan studia den. Porque e hecho wa, ki nan ta lanta bo ta nan ta bisa, mi ta sinta kuater aña, si mi hasi tal i tal kos, mi ta benefisiá mi mes ku i kuater aña tende mi tin un trabou, òf mi tin un mihó posishon. En anto riba su mes, un hende bisa, ya, tur hende tin ku traha pa nan mes, pero ami ta pensa si bo pone e pueblo dilanti, anto ta por ta idealista of no, so ami mi escoge ku Chivi tambe ta basta idealista, pero e pueblo ta mira ku bo a traha pa nan, e ta mira, e ta mira echonan, e ta mira trabou ta bin, e ta mira ora bo bai afó, bai buska inversionista, ta mira inversionistanan bin hinka sènkinan. E ta tene papiamentu. E ta mira bo ta gasta sèn. Por tantu abo ta bai. E ta mira ku un PMO ku ta keda lunasnan ku diskushon bin ku ken bin bin ku un team akinan gasta sèn. No, un ta nan. Bin ku otro team, no un ta nan. E ta mira tur e ku nan e ta kita, e ta mira un hende klaridat ta bisa shonnan ate ruta ku mi ta bai. Un partido, un partido awor aki mester bisa su votadónan òf e bisa rònt Kòrsou, ami, bo vota pa mi, ata mi papelnan aki. Mi ke hasi A, B, C, D. Si mi tin ku negoshá, mi por negoshá A, pero mi no ta negoshá B, mi no ta negoshá C, mi no ta negoshá D, mi ta bai di oposishon. Si bo ke pa mi hasi A, B, C, D, vota pa mi. Anto ora bo vota pa mi, bo mira A, B, C, D, mi no kumpli ku nan, manda mi kas. Anto ora nos ta papia kla ku otro. André pa festa ku pastel mas tin ku bisa ku mai casa lo. No, pero ku voto. Meni bisa ku voto, okay. Anto, kita pasa? Ta llega un dia, pueblo ta tre, ta trigger e pueblo pa nan bisa, mi ke wak un programa político ki bo ke hasi. Anto, di mes, si tin programa, bo ta mira ken por traha ku otro. Sin basha demasiado awa den biña. Of eigenlijk biña den awa, zo esei ta pasando. Si bo ripará, no, no, si bo ripará bo wak na Hulanda. Hulanda tur partido decente tin un partijprogramma. Nami un partido ku no tin un programa di gobernashon. Ta basta toch? Un ta basta te kos, e kos un ta inconcebibel. Aki nanan, nami un partido ku tin un programa. No bisa mi ku bo tin punto di lansa. So, un ta, un ta, un ta caballero bo ta, un ta ridder bo ta. Bisa mi kiko ta bo programa kon bo ta bai goberná e lugá aki. Ante ora ei bo tin un programa. Ante ora mi por tene bo n'e programa. Ku ta ora nos negoshá ta bai sinta huntu e ora ei ta bai traha un programa. No, e programanan ta ei kaba, nos tin 80 punto di akuerdo, e 20% nos ta bai negoshá. E ora ei nos ta papiando di direkshon. Osea, ora ki bo ta paga kandela. Ah, tin un problema akinan, paga kandela. 600 kilo a disparsé, hmm, ba wak kon nos por evitá pa e shen ku ta bin ki tambe disparsé. Ah, e, e prisioneronan ta wèrga di hamber, ok, ba wak kon nos por duna nan kumida, no tin mas mihó. Ke men di, bo no tin planifikashon. E koki ta un barku sin rumbo, spera bo ta spera pa bo dal den un klif. Anto e kos ei no ta goberná. Eerlijk bisa, ora ku ora ku e gobièrnu ki ora ku e gobièrnu aki a sinta na 2017, mi tabata hopi kontentu, ta tin par di hende den dje ku ègt mi ta manda ratu ratu, nos ta komuniká ku otro, tremendo. Pero ora mi a kuminsá, promé nèt promé ku mi a bin Hulanda, mi ta tin un kombersashon ku minister di hustisia por ehèmpel, mi ta bis'el, bo sa kima nota ku bosnan ta hopi bezig ta haña bosnan ku kandela pa paga. Cuidou, wees proactief, papia ke pueblo, bisa adelanta, tal situacion ta speel, ke men di comunica, mi ta sinti falta di comunicacion. Esei tabata mi eigen ultimo gesprek personalmente cu minister di Husticia. Anto e cos manera bo a bisa wor ta berdad, continuamente e gobierno aki a hañ'e ta paga candela. Mi mester ta eerlijk den esei tambe. Yen kos ta presentá kada be, anto mi no sa ku ta falta di den kapasitet òf kiko ta presis ku a pone ku no ta por a solushoná e kosnan. Chega meneer president mes a atmití ku no tin den kapasitet, wèl, mi no ta strañá ayora. El a wak den spil ora el a Nan a haña nan, nan a haña nan ku hopi kos ferfelu. Pero loke ku mi ta apresiá masha hopi mes awoki ta, mi tin ku duna elogio, ku meneer minister di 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 enseñansa a drenta awoki, ta manera komo si fuera el a drenta ku e E bara mágiko, yen ku a lòs. Mi sa si bo sa ripará. Digitalishon, mira aki, Minister Esprit tambe ta bezig kuné na 2007, e tres lunanan ku el a sinti ei, mi tabata su sekretaria. Dus ik weet waarover ik het heb. Ya? Pero el a bini despues di, kòrda bon, tres aña ku kuantu luna? Djesun luna. Minister di, despues, kuater aña, tres aña ku djesun luna, Minister di Enseñansa a logra lòs e kos ei. Te manera ki nos a tin mester masha dia no. Pero dis un remarke no, pa pa dis mustra, mene bo sa bisa, hopi bia hende ta sinta e e ta kuminsá e no tin nada. Uno, si bo ke si bo ke trapa gobièrnu bes tin konosementu kon gobièrnu tin ka den otro. Basta di hendenan di e grupo kinan ta hendenan ka bin di sektornan privá nan konosé gobièrnu. Un di e kosnan ka bai bon ta e manera ku nos a tendé ku Covid, pasobra nos a laga e profeshonalnan guia nos. Normalmente pasobra nos ta ekonom, nos ta finansiero, nos ke imponé reglanan den un den un laga nos bisa, den instituto ku nos no konosé. Ora bo hasi esei, esunnan ku ta na kabes ta para ketu wak bo pasobra nan no sa ki direkshon bo ta bai. Nos ta hasiendo kos sin tene kuenta kiko nos tin i ku ken nos ta traha. Anto hopi bia mi ta bisa bo esei pasobra mi ka sa traha den gobièrnu ki ora mi ta bira bisa un kos ta korigí mi ta bisa bo si ka bo sta esei por si ka no esei no por. E ta mustra bo sin konosementu ki bo ke hasi den gobièrnu. Anto en bèrdat nos no tin niun programashon ku bo por bo por atendé na dje. Pero te na ora mes e profeshonalnan ku tin si nos ke Nos no ke purba di splika nan ke nos ke hasi pa nan por dirigié den un dirishon. Antes esei si ta pasa na Hulanda, bo no ta pasa tur hende ku ta den gobièrnu trahando kaba bo ta bin ku un kos ku ta robes nan ta bisa bo amen. Anto ta p'esei tur kos ku nos ta pará. Anto bo sta papia un kos di koho, ami no ta kere den nada ku makamba ta na kabes pa hasi pa nos den Karibe. Anto e prueba konkreto ta CFT. CFT tabata tei komo el a biba e realidat ku nos ta biba, el a laga nos krea debenan i pasobra sin e debenan mi sa no nos ta. Si tur hende ke bin ku koho, Mi ta bisa trese e tres makambanan pa mi duna nan nòmber otro, mo bo papia kinan, bin sinta kinan. Anto ora Pablo tala ku nan, nan ta mira ta kiko, anto e ora ei nan nan ta nan ta bira ta komprondé mihó. Pasobra e meneer di CFT por papia hopi kos, pero kiko a bis'é nan laga pasa pasobra e sa ku no ta por otro. Pero e ta tin e no tin ku hasi mientras nos su falta, e mester a splika aya banda ki ta e problema ku nos tin. Nos no tin sufisiente trabou kreá pa nos krea entrada pa gobièrnu. Anto esei bo ta wete den aov ki un pariente ta papia ku hende hisa aov, mi di esakinan no komprendé omslagstelsel. Nos ta papia den krea penshun, hopi hende no krea komprendé ku masha dia penshun a bira ta loke bo mester stòrta riba bo kapital bo ta bou òp, ke men ni ni duño trabou no ta hasié pa bo. Hende ta papia kos ku mi ta bisa bon, hendenan aki sa den kua pais nos ta biba òf kiko nan ta papia, anto bo ta tene bo kurason ora bo tende esakinan, anto spera ku meimei nan, no, nan bisa esei aki mende nos bisa, hasi operashon podisé nan ta haña sabiduria di ariba. Bo sa que tem um cos mais, cos mais chief, é parte, me contente com bater ser dilante, não? So, governação não tá fácil, sim. Mi não tá pretender que bota pone Jesus genius, Corsao te vira um paraíso. Lo que sim me te bisa, depende onde bo pone bo prioridade. Então, onde tem claridade. Duas coisas importantes. Prioridade com claridade. Pueblo necessário, qual é rumbo que nós tá vai. Den qual barco me tá. E barco ku ta bai links of e barco ta bai rechts of e barco ta bai nun kaminda. Mester tin un e nan ta un kos mas importante. Anto e kos Marella bo tambe bisele, mester bole ripitié e punto ku ora bo ta tuma un desishon bin splika e pueblo ki bo ta hasi. Bo ta sinta den bo kantor, no goberná Kòrsou for di kantor. E koin ta bai. E pueblo Ta un pueblo ku tin ku skucha bo, mira bo, bisa anta bèrdat. Pasobra nan ta bai diskutié ku otro, nan ta bai snack bai papié, nan ta papia ku famia. Bo ta haña e ora ei ku nan ta bisa, ei, e kos ku bo ta bisa ei, por ta mi tabata komprondé. Awor sí, bo un hende ta bin ku e idea pa subi e understand, hasi understand, kante mil florin mi kier sa. Mi no shen. Abri? Mi no shen. Sí, pero ok, pero ora bo pensa kos ei, anto pa colmo bo nomber ta sugerí pa hendenan bai traha. Te men di, e ta, e ta, e ta un tiki contradictorio. Awor mi no tin nada contra ningun partido, pasobra cada partido ta hasi nan mes, pero ora bo bisa e kos, anto un hende bin puntra mi, mi ta bisa, hinke bo mes den cifra. Kuantu hende ta kobra onderstand? Ora bo subi e man den mil un shen ku ta kasi banda e minimum loon den bo man, un hende bisa, e mi debe paga shen florin pa bus tur dia, anto mi tin mil un shen akinan liber. Ke men di bo ta trigger ku montantenan di minimum loon ta bai subi. Ke men ta un kos ku bo no ta para ketu riba dje. Un ta yega subi, un ta shen hende mi ta papia di dje, ta 10,000 hende, ta 15,000 hende, mas hende a pèrdè trabou. Ki bo ta bisa kuné? Un otro ta bisa, mi ta bin ku 15,000 kupo di trabou. Un hende tin un idea kiko ta 15,000 hende haña trabou? Bo tin un idea? E banko di mas grandi na Kòrsou no tin 1.000 trahadó. Bo, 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 bo tin un idea? Kua organisashon den Kòrsou tin 1.000 trahadó? Pasobra bo mester 15 dje tipo di organisashon pa pone 1.000, 15,000. Pa kolmo, ora bo tin 1.000 hende, un ta 1.000 hende ta gana minimum loon. Tin chef, tin chef di chef, tin chef di departamento, tin hefe di kiko. Bo ta keda subi. Ke men di, bo tin e, e, bo tin, ora bo ta papia di 15,000, bo tin e kantidat registrá di hendenan pa bo sa ken tin kua opleiding, ken tin kiko, no. Pero bo ke duna 15,000 hende trabou. Bo tin desempleo, e laatste parti, bo tin un desempleo masha grandi mes, bo ta bai legalisá awor esunnan ku ta traha ilegal. Ta kiko nos ta bezig kuné? Kiko nos ta bezig kuné? No, esun ilegalisá mi ta komprondé pa buska modo di kobra nan belasting. Pero si e sistema no ta kla pa buska modo di pe kobra eseinan, tambe nos ta keda mesun leu. Nos no tin sufisiente mankracht pa kobra ni loke nos tin. Awor mi ke bai wak den un grupo ku mi no sa ta kuantu nan ta, bai legalisá nan. Ora bo papia, minister a bisa un dilanti di e ilegalnan, ta tin un par di hende ku mi konosé ku ta da ideanan. Minister a bisa ke ta bai hasi. Den entrevista di no, ta asina el a bisa. El a bisa un otro kos, el a bisa ku ta ken ku tin tantu tempu ku ta hasiendo kiko, ku ta kiko, pra ku tin werkvergunning. Kua ilegal tin werkvergunning? Ke men kiko nos ta papiando atrobe? Ke men di e kos aki ta kansa hende, e ta kansa hende. Paso e trató na korigí bis'é, ma e por papia koe, paso e ta kuadra ku nos leinan. Exacto. Tende ki Francis, Francis Chief ku Andre, nos a pasa nos ora masha ratu, chu un programa un beki den den tapara ta viniendo, pero promé Alif? Dice Javier pordonami. Tende, nos, nos no por bai sin duna nos pronóstico sí. Andre, kono sta ku Hulanda? Hulanda. Hulanda, Hulanda promé, komo sta? Sigui pa PVV y tin un tendencia ku PVV ta creciendo, no? Partido di Wilders ta creciendo. Anto, anto e problema ta ku diferente partidonan ku ta rondó dje a bisa kaba adelantá, ku nan ke traha kuné. Anto mi tin miedu pa nan pasobra si den si ora Wilders mester haña hopi voto, mester mester pasa e mayoria, e por bira buska pa traha ku otronan i forma un gobierno tog. Pero Wilders nunca no tabata interesa, nos no ta bai habia topico awoki, no ta tabata interesa nunca pa drenta den gobierno, ta kere den parlamento keda pa e por keda cansa hende. Ta pesey no, e pregunta fe pa nos mira kila hasi ora e mayoria. Mi sa, mi ta kere, anto Denk tambe mas ta creciendo. No, pero di tres pa cuatro, e hende parece ta creciendo di un o dos asiento. Pasei di lo crece algo, pero di, di 3 pa 5, pero no, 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 no cosa muy grande. Un cosa igual, e chance hopi grande, tu desde los centros hopi. Ok, ya. Pero, comprende, André, que tin un tendencia ku izquierdista na, na Holanda ta ganando na popularidad. Bon, o sea, mi ta kere esaki, no? E último tempo aki, Rutte ta un gai hopi... E nos no bai hopi largo di dje. E ta un gai sluw, no? Kila hasi e último tempo, el a, el a flirt, mi sa flirt tur rato, el a flirt hopi ku partidonan ku ta links. I men eigenlijk, anke ku Rutte ta mas rechts, el a flirt ku nan hopi. I men Rutte mes ta bisa ta buska manera pa pa goberná ku links. Anto, dor esei, links tambe ta krese. Nan ta mira posibilidat tambe na gobierno aki. Pero e partido aki para mes, que se cada partido di links, su mes, creciendo. SP, su mes creciendo tanto. GroenLinks ta ta hopi sí, pero está creciendo tanto. Y otro también, PvdA con un tema grande, grande, tem ta aguantando nueve, né? Tal vez mes dan que traha hunto forma un bloque di links, renta hunto cu Rutte. Pero tempo lo muestra si cu logra. Ok, ke men di ke tu bai pa bo Rutte ta na cabeza ei? Sigui pa PVV. Si, pero hopi cosa pasa si den tres siman, hopi cosa pasa. Tres siman no, dos siman falta. Nos ta ban wak. Bo? Nos ta ban Kòrsou. Chief, ki bo tin pa Kòrsou? Òf bo ta Hulanda Ki mi tambe? tin pa Kòrsou? No, nan e bisa sniki ta n'e manera ku mi ta mira mi ta kere tin un partido ku segun mi lo sali e partido mas grandi ta MFK. Los demas ku ketu ku hinter e kampaña aki ta, bo no sa ki ta pasando. Ta hopi ketu. Cuanto asiento bo ta duna cada un? No, mi no papia di asiento. Ora bo papia di asiento, lo bo yega rato y nan ta zundra bo. Oh. Mi, mi, mi keda papia ku tur hende. Bo sa ke pasa un bia ku mi? Ma papia ku un hende den gobierno, ma puntra ki bo stan ta bezig ku nel a bisa nan ta bezig. Ora ma bai den detalles bis'é, bo tin ku bisa mi komo pueblo ki bini, el a rabia ta bisa mi, mi ta buska moda di kita gobierno su nomber. Ma so bo bis'é, si bo mustra mi nada, bo no ta bezig ta hasi nada. Ke men a bira un tiki mas kouteloso ku e uitspraaknan. Hopi hende no ta gusta e parti pasobra nan ta bisa bo ta, si bo tin sierto kredibilidat pasobra bo ta sinta na radio, bo ta influensia hendenan kiko nan ta vota. E úniko kos ku mi a bisa, den manera ku ta mustra, den manera ku hendenan ora nan yama na radio, bo ta kere ku MFK tin un miyon chèns. Pero sorpresanan por tei tur kaminda pasobra segun dianan aki ta bai, Tin hopi hende no ta comprende, Meneer Francis a bisa cua direccion cua partido ta bay, no tin no ta parce tin masha hopi direccion. Ok, dus pero pa abo en todo caso ta parce cu MFK ta e partido di mas grandi. MFK ta e partido mas grandi, mi ta kere par cu man por yese ta perde un asiento of dos asiento, nan ta keda mas o menos einanan, anto e sorpresanan Mi ta tin trabou pa Kòrsou komo un sorpresa basta grandi, pero si bo kuminsá papia kosnan mende di mi un shen ònderstan, tin hende mesora ta bisa no, nos no ta soña dje leu esei ainda. Ke men, bo ta bayendo, bo ta bayendo un poko muchu leu. Pasobra ta trabou pa Kòrsou bo ta mene Francis bisa, bisa mi kon bo ta krea trabou. Ok. E ta fermero. Sí, bo no bisa nada di kem ku Nacional ku Nacional mi ta kere ta krese hopi. Nacional mi ta kere ta krese hopi, pasobra e señora na kabes ta mustra un hende di konfiansa, e ta papia kos ku ta make sense, ku ta yuda ku bo ta bisa hey bo tin gana di vota p'e. Ke mi no ta papia nada eksagerá, e ta laga habrí ku e por traha ku otro hendenan. Di mes e ta menshoná esunnan ku ne no ke traha kuné, pero e ta basta abrí, pero e ta mene ta papia ta bisa si, e no ke zweef, e ke para riba suela, anto hasi kos mene mester asina. Anto Kembo, Kembo. No, bo ta puntra un bon, no, si, no ta indeshi. Kembo den barionan, Kembo den barionan. Sí, Kembo den barionan ku tin sierto barionan le haña hopi voto, Pero hopi bia ora ora kampañanan bira hopi mas fertá, ta splika bo ku tur hende ku no tin un relashon ku e bai bin di gobièrnu, bo por ta idealista, pero e kos ku bo ta traha p'e si no tin e konosementu di esei. Bo ta papiando over di ken? Sí. Sí, pero bo sa ken ta number dos si. Ablé? Bo sa ken ta number dos si. Mi no ta kòrda hoki. Anthony Godet. Anthony Godet. Anthony Godet nan bisa ta bon, bon pa konsehero, pero e no ta parse mi na e manera ku e ta, ku e tin un forsa pa traha asina duru pa un partido e so ku tantu hende ku falta eksperensia. E tur e kosnan ta kos ku hende ta mira. Si Anthony Godet ta ariba, anto ku tur e propaganda su tras, mi sa sigur ku e ta yega enanan i tin hasta un hende su tras mas por yega, pero mi ta kere ku nan ta saka mas tantu ku dos tampoco. Nos ta ban wak. Ok, nos ta kontinuá. Francis, ki bo tin? Bo tin algu pa Kòrsou? Francis, ki bo tin pa Kòrsou? Ok, lié lié. Siman pasá? Lié lié, si el a kambia, el a kambia. El a kambia, pa yemu, pero laga mi duna esun principal. Ami si ta duna e asientonan pasobra tur siman mi a dun'é, mi ta keda dun'é. MFK, mi ta yena seis par man ku Nacional a kai. Dikon? Par man pasobra nan a mustra, dus mi loke mi ta tende riba kaya, no? Loke nan a mustra e par intervenshon di Hulanda, e aanwijzing, esei ta bai kosta nan. Nacional a hasi un zet, e tabata na televishon, anto durante di e programa el a bisa na puntr'ele e pregunta natural triki, strikvraag, ku e ta e ke traha ku e koalishon. El a lòk un tiki, un hende di su partido a bisa no, en por a bisa no, el a bisa si, dus el a trese un konfushon un rato, ku a trese algun hende ku a baha nan bandera, kasi hende ku a bai nan a baha nan bandera. Mi no sa ku nan ba, el a sali for nan kurason, pero el a ba for, iba for di e bandera si. Esei lo kosta nan, mi ta tin nan riba kuater, mi ta kere nan a bai banda e tres, nan tin ku paga masha bon atenshon, pasobra si bo bisa, skucha koke ta un konseho, no rabia ku mi, pero si bo bisa bo ta traha ku e partido di koalishon, ta tantu bal nan duna abo e asiento, òf a duna e koalishon e asiento. Dus, si bo ke diferenshá, Wak bon kon bo ta trese dilanti ku ken bo ta traha. Ami ta kere MFK ta riba seis, mi ta kere KEM den tur aktividat di nan e ta masha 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 bon bishita. Por ehèmpel nan a traha duna dos yu di tera kas na Fuik, el a regalá nan kas, wow, ta kosnan grandi. Mi ta kere partidonan manera Democrat ta riba e rand, nan tin ku lucha un tiki, enton nan ta drenta, nan ta bin ku asiento. Tambe Pueblo Soberano tin ku wak bon, e tambe ta riba e rand, e ta riba e rand. Anto nos tin Comun ku ta biniendo bek. E antipatia ku hendenan tin pa ku e sistema di nos ta trese bai bai Hulanda, pero na mes momento nan ta haña un tiki desapunto pa mira kon Hulanda ta trata Boneiru. Ke men di hendenan ta den e zweefing. Anto e problema ta ku mundu masha difísil pa traha ku hende, práktikamente tur sobrá partido ta bisa ku nan ke ta òf manera nos ta awor aki den situashon òf nan ke bai bèk, nan ke bai bèk na òf bai den un direkshon mas mas leu for Hulanda. Masha poko ke aserká mas. Dus bo ta ña bo ke esei tambe. Ke men di MFK ta riba bon trèk. Ok, pa bo ku ki dos MFK ta sali ganador. E siman aki. No, dos siman mas, nos ta bai hasi peiling, anto nos ta wak e siman siguiente naturalmente kiko a resulta. Mi ta kere ku mi tin ku bai papia ainda ku e di entrevista ku, pasobra mi ta kere den e siman di elekshon nos lo bai wak si nos por haña espasio pa un par di biaha nos drenta i wak kon e situashon ta. Awor ki mi ta bai bisa, Francis djis un ratu un remarke riba lokual ku bo a papia di Partido Nashonal. M'a mira un entrevista ku señora a duna na un di e kanalnan, mi kier sa ta na Direct, ku ora ku nan a atendé riba e parti ei, kila manera Vries ora e pregunta bin den debate, el a splika ku p'e e no ta bisa adelantá ku ken sí ku ken no. Loke ku sí e ta bisa, si pueblo skohe un partido, su partido tambe wòrdu skohí, e no tin problema pa bai tras di lokual ku pueblo skohe. Esei e ta yama demokrasia. Yo si pida ei, mi kier a djis esei komo remarke. Mi sa si esei lo kosté, manera bo a bisa ora atu ei, simpatia, pero esei el a duna komo. Bo ta kani ni piská no. Bo ta kòrda pais tambe, pais hasi mesun kos. E ta kani ni piská, ki ta pasa? Anto, manchu no, e pueblo soberano, Frente Obrero, man, de Nacional tin algo. Algo. Nan tur a traha ku par i e siguiente elekshon nan ta weg. Pensé. Ja. Anthony Godet, na puntra, na bisa assim, un jornalista bisa, bo no ni carne ni pisca. Você que lo contesta? No, soy vegetariano. No. Importa, pero Ay, el ay. vegetariano, el pueblo. No, você que le pasa? Eigenlijk, e ponencia di señor Tamaru, sí, señor, e conocido Voorzitter di Staten, Onofre Becker, no, a bisa con ya. E nunca no bisa adelanta cu ken bo no ta traha. So tin bia bo sa nunca con e cosa ta bira, bo ta traha cu bo enemigo mes. Anto e nan cu ta sinta den e mes di negociacion, bo tin cu negocia firme pa e cosa cu bo mesa, e cosa cu bo ke, anto bo ta cla para pa ke basha gobierno abao si e no ke haci. No, pero wak, mi duna un ehempel. MFK, Kòrsou di nos tur i mi sa kuantu partido mas a sali bisa nan no ta traha ku par. Un ehèmpel, pueblo sa adelantá e partido ei no ta traha ku par. Kiko kiko ta nifiká pa e pueblo? Si bo ta simpatisante di par, den bo kurason bo ta di par, bo no ta bai vota pa un partido asina pasobra bo sa ku e no ta bai traha ku par. Pero si bo no ke traha, bo no ke mira par bin bèk, bo sa ku ta den eskoho di e partidonan ei Como di cos que men di, pero a mi ta kere den claridad. No ta nada que ta calcular. E ta cla si. Pasobra No, pero a mi, a mi ta kere, a mi ta kere, a mi ta kere un claridad so tin, esun despues di 19 di Correcto. di maart, sí. No tin mas, no tin mas claridad. Real. A ver, bon, anyway, ku e nota aki, dos kos ku maña tremendo anochi ku mi ta bai keda, ku mi ta haña gososo, ta esun ku e e e lokual ku ta wòrdu siñá na skol, als je je best niet doet, dan blijf je zitten. Anto, ni karni ni piská, pasobra mi ta vegetariano. Dios bendishoná bosnan. Bo ta ki fruta hoy, fruta. Bo fruta Dios bendishoná bo tambe. Ku Yoritza. Hey, Chief, Hey. nice. Bon pa mira bo, danki. Anto Chanti Te tambe. otro siman ku Dios ke. Ya? Bon nochi. Bon nochi. Doei doei. Yes. Anto.